Så sa stämman liksom till mig hela tiden, du blir drept. Du blir drept, du blir drept, du blir drept. Och så gick det väl en uka eller två. Så kommer det liksom, du blir drept i humöret. Som ju liksom ger en lite annan vinkling på situationen. Men du kan se och gå och höra på i två uker, din samma stämman säger till dig hela tiden, du blir drept. Så är det vanskeligt. Jag blir ju märka att jag upplever humörsvingningar i förhåll till det jag hör. Att det sett farge på vardagen min. Mona har diagnosen paranoid schizofreni. Hon har hört stämmer i sitt eget hode helt från var ganska ung. Första gången jag hörte något, då var jag väl en, jag kan vara mellan 10 och 12 år. Då låg jag och sov. Och så vaknade jag och så var det en stämma som sa: "Nej väl, ja väl, nej väl, ja väl." Alltså det varte liksom kanske 20 minuter. Men det började ju egentligen inte för sommaren 1996. Da hadde jeg vært psykotisk en god stund på våren. Og jeg husker 2. mai, tror jeg det var 1996, da kjørte han pappa meg til legevakta. Og jeg ble henvist til en psykolog. Og da begynte liksom den prosessen. Og da kom de stemmene plutselig. Jeg flyttet hjem til foreldrene mine og lå inn på et rom der. Og første gangen jeg da hørte, det var to sånne samekjæringer som satt opp i kjøkkenskapet og pratet og flirte og slamret med døren og liksom. Og siden da så har jeg hørt hver dag. Ingen har hittil kun påvise hvordan stemmer oppstår. Å høre stemmer regnes som et alvorlig symptom på psykisk sykdom. Og i psykiatrien møter de mange som sliter med hørselshallusinasjoner. For de fleste er det veldig ubehagelig og ofte veldig skremmende. Særlig for de som nettopp har blitt syk og ikke vet hva dette er for noe. Og så er det sånn at akkurat som du er helt overbevist om at du hører min stemme nå, så er en pasient som har hørselshallusinasjoner og hører stemmer i forbindelse med det, like overbevist om at dette er helt reelt og dette er virkelige ting som betyr noe for meg, og som jeg på en eller annen måte er nødt til å forholde meg til. Jeg vet jo at det er en hallucinasjon, men du kan si den virkeligheten som de stemmene kan by på, forholder jeg meg til, følelsesmessig. Hva som er grunnen til at noen hører stemmer, vet vi ikke så mye om. Men dette har en forskergruppe fra Bergen som mål å finne en forklaring på. Tredje etasje. Forskningsprosjektet Hearing Voices blir ledet av professor i biologisk psykologi, Kenneth Hugdahl. Hørselshallusinasjoner har, skal vi kalle det, to eller vesentlige aspekter. Altså. Det første er helt åpenbart, det er et veldig viktig symptom. För kanske en av de allvarligaste sinnslidelserna som vi känner, nämligen schizofreni, betyder att det är väldigt viktigt att förstå vad det är för någonting. Eventuellt bidrar till nya behandlingsformer och utveckla nya medikamenter. Och det andra är det liksom, ett märkligt liksom, fenomen. Hur är det möjligt för hjärnan att uppfatta att man hör en stämma och det inte finns någon där? Hela det maskineriet säger oss någonting om hjärnan. Och det har varit appellerande och intressant för mig. Det är väldigt vanskeligt för mig att och skilja. Alltså jag tror i väldigt hög grad ofta på det de säger.
Så för mig så kan det vara ja, vanskelig følelsesmessig å takle det jeg hører. For mange med en schizofrenidiagnose tar stemmene så mye av oppmerksomheten at det å ha en jobb blir vanskelig. Sykdommen melder seg ofte I ung alder, og det derfor viktig, både for den enkeltes livskvalitet og for samfunnsøkonomien, at denne pasientgruppen får hjelp. Selv om Mona ikke klarer å være I jobb, hun en aktiv fotograf og et skapende menneske. Men fotografering har betydd mye for meg. Jeg begynte å fotografere, jeg lånte pappa sitt kamera fra jeg var 15, og har holdt på med det siden. Jeg 44 nå, så har jeg holdt på det da I snart 30 år. Ja, jeg merker det. Gjennom en lang karriere som hjerneforsker har Kenneth Hugdahl forsket spesielt på de to hjernehalvdelenes ulike funksjoner, på oppmerksomhet og språk. Nå vil han finne ut hva som skjer I hjernen under stemmehøring. Det europeiske forskningsrådet har gitt ham midler til å nå målet. Men før prosjektet kan starte, må forskerteamet rekrutteres. Nå vi I gang. Ok. Når jeg rekrutterer, så vil jeg nå gjøre det sånn å håndplukke folk. Och inte bara sända ut en sätta in en annons och så ta bara vem som helst. Det är två ting som vi ser på. Det ena är förstås vetenskaplig kvalitet. Vad de personerna har presterat vetenskapligt tidigare. Den andra tingen är I vilken grad de passar in I gruppen. Alltså en lite som personlighetsaspekter. Jag vill ha folk som går samman med de andra folken. Jag är väldigt upptatt av det här med teamwork och att folk ska trivas samman. Tillsammans 15 personer ska I närmare 5 år arbeta på detta projektet. Good morning guys. Hello. As you can see this is my new office. You can see that I haven't had much time. Jag finner inte login person. Dr. Hunstein. Hej. Hallå. Vad är status på... Sån. Hej, välkommen. Har du varit I en sån maskin förr? Ja, en. För att finna ut vad som rent biologiskt sker I hjärnan under stemmehöring må forsøkspersonene gå gjennom tester, mens en såkalt MR-scanner tar bilder av hjernen. For å finne sted I hjernen der stemmehøringen oppstår, benytter de såkalt dikotisk lytting. Da vi klar med lyttetesten, og du skal bare følge de instruksjonene som kommer I brillene foran deg. Du skal gjenta den stavelsen du synes du hørte best, høyt og tydelig. Da. Forsøkspersonene blir eksponert for to ulike lyder samtidig, I henholdsvis høyre og venstre øre. Dette en metode som Hugdahl selv har vært med på å utvikle. Jeg synes det var veldig ubehagelig. Det alt for trangt. Få litt sånn noia. Ble litt svimmel og uvel og... Jeg trodde at jeg hadde ligget inne der mye lenger enn jeg hadde. Maria en av mange som stiller opp til hjerneskanning. Hun har så lenge hun kan huske hørt forskjellige stemmer. Jeg har tre som går igjen. En veldig sjelden, og den liker jeg ikke. Den skummel. De to andre synes jeg egentlig greit at de der. Når jeg dårlig, så de veldig negative og destruktive. Da det ikke så bra. Men når jeg I gode perioder, så synes jeg det greit å ha dem der. Det litt selskap I dem. Ja. Der har vi. Ved å skanne Marias hjerne, kan de se hvor I hjernen de indre stemmene oppstår.
Ja, alltså vi ser den aktiveringen som vi vill se nu i de talområdena i hjärnan. Så hon är ju då en väldigt viktig person för oss, att hon nu ställer upp här som försöksperson. Jättebra jobbat. Väldigt bra. Att många ställer upp som försökspersoner är viktigt för att få ett forskningsresultat som är till att stole på. Vi benyttar ju inte resultaten bara för en patient. Vi ser ju på grupper genomsnittet, så vi står ju flera patienter samman. För det är också väldigt stor variation emellan det, sånt sett. Som med all forskning av denna typen må de ha flera kontrollgrupper. I detta forskningsprojekt är en av kontrollgrupperna så kallade friska stemmehörare. En grupp i befolkningen som många inte vet om. Individer som hör stämmer men som inte har en psykiatrisk diagnos. En stor spørreundersökelse ledd av forskare vid Sankt Olavs hospital i Trondheim visade att antal psykisk friska stemmehörare i den norska befolkningen är överraskande högt. För att finna disse blev det sent ut 8000 brev till ett representativt utvalg norrmän. Som då fick det spørreskjema om de hörestemmer i posten. Vilket för någon var en lite sån speciell upplevelse självsagt att få ett brev i posten med någons lika spørsmål. Men selv om spørsmålene var lite uvanliga var det ganska många som svarte. Det har nog kommit in i lite underkant av 4000 svar. Och det är inte dåligt för den typen av undersökelse det att ligga lite i underkant av 50%. För det är en lite speciell typ av spörsmål som vi ställt. Så, okej, sorry for this. Och bland de som svarte fann de också många friska stemmehörare. Eller 7% av de spurte hörde stämmer utan att vara psykisk syke. Flera av de blir inviterade till Bergen för scanning. Där måste du bara försöka nå och falla till ro och ligga så still du kan. Håll den ställningen du har nu som bäst du kan. Efter att många personer både friska och syka har fått scannat hjärnan sin, tror Hugdahl och hans team att de har funnit ut var i hjärnan de inbilda stämmorna kommer ifrån. De uppstår i vänstra bakre tinninglapp. I det året som har gått nu sen vi startat upp projektet så för att ha varit en hypotes, en tanke att det var ett område i hjärnan som är mer ansvarig, om jag kan benytta det uttrycket, är mer ansvarig för att hallucinationen uppstår. Så var det en hypotes som vi knyttet det till att en hörselshallucination är att höra en stämme, akkurat som du gör nu. Du hör en stämme, nämligen min. Forskjellen är ju att vi kan måla en akustisk lydbölger som går in genom öronen hos dig. Så det är helt naturligt att du vill ha en upplevelse av att du har en stämme. Och det vet vi i vår hjärnan det sker. Och det var den kopplingen vi gjorde som en hypotes. Att hvis du hör en stämme men den kommer inifrån så kanske det är de samma nervcellerna. Men de har en felprogrammering, de fyrer felaktigt. Och skapar upplevelsen. För att ha varit en hypotes så kan jag nå ett år nå och säga ja, den hypotesen var korrekt. Det vet vi idag. Forskningen visar också att stämmehöring uppstår på samma plats i hjärnan för både de friska och de syke stämmehörarna. Men en stor skill mellan de två grupperna är att medan patienterna är inte klar över att detta är något som kommer inifrån, detta är något som är som genererat av mig själv, så är ju ofta stämmehörarna mer klar över det. Alltså de har inte den här fenomenologiska uppfattningen att det här verkligen är någonting som snackar till mig utifrån. Kristina Kompus har varit med i forskningsteamet sedan starten och forskar på nervnätverken i hjärnan. Hennes bidrag till forskningen kastar nytt ljus över stämmehöring som fenomen. För psykisk syke som har hörselshallucinationer har detta ofta som konsekvens att de rätter uppmärksamheten sin inover mot de inre stämmorna. Slik är det däremot inte för de psykisk friska som har hörselshallucinationer.
Here we are having a group of people who still experience hallucinations, but their central executive processing seems to be completely coherent, at the same level as in people who do not hallucinate. De friske stemmehørerne har full kontroll over tankeprosessene sine og kan modulere hørselsinntrykkene som kommer både utenfra og innenfra. The interesting bit about this particular group is that very many of those people whom we have now studied and who have those hallucinations without any accompanying psychotic disorders, they say that they have had them as long as they can remember. So from very early childhood on, some of them even say that, well, I was 6 years old when I realized that not everybody has it. So that their experience hasn't been that they start hearing voices, but their experience rather has been one of having it as long as they can think back on themselves. Jeg har jo hørt døde snakke også. Jeg har hørt stemmen til Jimi Hendrix, til Janis Joplin. Altså, bare det noen som synger, og at jeg hører liksom stemmen, så kommer meldingen taktfast. Kommer de, hører jeg liksom den personen. Jeg tenkte bare jeg kort skulle presentere noen av de aller siste funnene fra det vi har gjort på de schizofrene pasientene som vi har skannet. Nye funn blir stadig presentert, og etter at Hugdahls team har lokalisert hvor i hjernen stemmene oppstår, det neste store spørsmålet, hva det som skjer i hjernen som gjør at noen hører stemmer som ikke finnes? What's of interest is what activities are occurring in the brain that are related to hearing voices and things of this sort. I dag har en av verdens fremste hjerneforskere, professor Markus Reichel fra USA, kommet til Bergen for å møte teamet. Han ber oss tenke helhetlig når vi skal forstå hjernen. If you're going to try to understand how the brain works, you better well understand how all of it works, not just little teeny changes on this so far. It would be like trying to understand the ocean by looking at the waves and forgetting that it may be 3 miles deep. I did that yesterday. I located certain spots on my brain or on the outside of my skull. That's the right. Marco Hinstein är expert på hjärnstimulering och här visar han ett av flera hjälpmedel som blir brukt för att kartlägga vad som sker i hjärnan till en som lider av schizofreni. So one idea Kenneth has that there is this part in the frontal part of our brain that is responsible for directing our attention. And people that have schizophrenia may have problems with their attention because they can't ignore the voices that they hear. And what we can do with this tool is we can stimulate this area that possibly in schizophrenic patients doesn't work properly. We can knock this area out temporarily in controls and see whether we get similar effects in the tasks that Kenneth use. So it's not like our participants will suddenly hear voices, but in the decotic listening task that Kenneth uses, we may get similar effects or similar things that schizophrenic patients show there. So when I click this red button, this machine will produce an electric pulse. And that's what it sounds like. It's only a small click. Yes. I didn't fake this. I can't control it. You can do it again. This is what happens. You can do it again. Yeah. I also can't suppress it. If I can try actively to suppress it, to not move my hand, press again, and I can't. It's impossible. So this is how we can use TMS to elicit simple hand movements. We can also try the speech arrest. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. There we go. Does work. Yeah. So that's the speech area then. Looking at what the brain is doing outside of areas that are active, like me talking to you,
has become a major, major focus of brain imaging, because most of what the brain is doing is that. The changes that occur when I talk to you or I move my hands are very small as compared to the enormous amount of activity in the brain. The brain is, we say, 2% of our body's total weight, and yet it consumes 20% of the energy that's consumed by the body. And most of that energy is related to all this internal conversation that is going on within the brain. And it creates these very interesting signals that only recently people have begun to pay attention to. So many of the pictures you see of the brain doing things is always doing something minus not doing something. And as various people have said, it's like the brain really ends up on the cutting room floor, that you see these little changes, but you lose sight of the fact that most of what's happening is actually been subtracted away. Professor Reichel er mannen bak det som er sett på som en av de viktigste oppdagelsene av hvordan hjernen vår fungerer. Nemlig det han har valgt å kalle hjernens default mode, eller på norsk standardinnstilling. And I came up with that title, and I don't remember any great inspiration other than thinking about you have your computers and you have default settings on, you have default programs, and I was thinking, well, the brain has a default setting. And when you're not engaged in something, it defaults to that. And it turns out that this network is utterly critical to that the way that the system is organized. And it's emerged in many people's minds as central to our thinking about a lot of different disease states and development. It's taken on a life of its own that I never would have imagined. Då har vi här i effort mode network, det är alltså då i där man brukar i aktiv fas och så då man utföra uppgifterna. Merete Nygård presenterer en hypotese om at de schizofrene pasientene ikke klarer å gå tilbake til default mode. Hjernen jobber i arbeidsmodus hele tiden. At hjernen altså går med et for høyt turtall sammenlignet med det vi kaller normalbefolkningen. Og det her kan være en årsak til hallucinasjoner. Måten vi jobber på, forskningen eller vitenskapen, så går man ofte fra en forklaringsnivå til en annen nivå. Det betyr psykisk lidelse kan förklaras utifrån, man kan studera det utifrån sociala och kulturella aspekter. Man kan göra det utifrån rent kliniska aspekter. Man kan se på bara atfärden till patienten. Man kan göra det på en rent kognitiv nivå, man kan göra det på en sån scanning, man kan göra det på ett systemnivå. Eller man kan gå vidare neröver. Det vill vara vad är det som får nervcellerna i det här området och inte fungerar som de ska? Det må ha något med biokemin som får nervceller att fungera. Och det är dit ner vi går nu. Mellan nervcellerna går det elektriska impulser som blir överfört via nervfibre. När en slik impuls kommer från änden av ett slikt nervfiber og treffer en kontaktflate på en annen nervecelle, blir det skilt ut noen kjemiske stoffer som blir kalt signalstoff. Disse stoffene skaper kontakt mellom cellene. Om det er en forstyrrelse i den kontakten, som enten kan være at det er noe for mye av signalstoffer, som kanskje man kunne tenke seg å ha en hypotese om når det kommer til hallucinasjoner, for det er noe som opptrer så mye skavader. Det kunne være fordi det er for mye av et signalstoff. Eller det motsatte, det er for lite av et signalstoff som gjør at det er noe som burde ha vært der, men som ikke finnes der. Noen aktivering, noen kontakt som ikke finnes. Ved å benytte en ny form for scanning som blir kalt MR-spektroskopi, undersøker forskningsgruppen om det kan være et for høyt nivå av signalstoffet glutamat, som er årsaken til hørselshallusinasjoner hos de schizofrene. Og det har vi funnet. Vi har funnet at det er en signifikant korrelasjon mellom graden og hyppigheten av hallucinasjoner og
vår höjt nivå eller koncentration av glutamat i speciellt i tinninglappen, i den bakre delen av tinninglappen, men också i pannelappen, i frontallappen. Och det är de samma områdena som vi något tidigare har slått fast är involverat i stämöring. Så då börjar vi att beväga oss ner i och också förstå lite grann om biokemin eller neurokemin bak stämöring. Och det är nog nya fund. Det är ingen tidigare som har varit inne egentligen i de problemställningarna. Ga. Ka. Selv om det i utgangspunktet er utvikling av nye medikamenter for å bli kvitt innbilte stemmer som er fokus i prosjektet, blir det også åpnet opp for at oppmerksomhetstrening kan hjelpe. Josef Bless har med utgangspunkt i dikotisk lytting utviklet en iPhone-app. Ideen fikk han også tilfeldig når han satt og lyttet til musikk. På samme måte som når du hører på musikk i stereo med ulike instrument i høyre og venstre øre, hører du ulike lyder i hvert øre under dikotisk lytting. You select the test. We will have different instructions also. This is the first one where you are supposed to just listen and report what you hear. So, ba, da, ka, ta, pa, or ga. So, very basic sound stimuli. Gjennom denne treningen skal de som lider av schizofreni lære seg å skifte fokus, slik at oppmerksomheten blir rettet mot den ytre verden i stedet for de indre stemmene. Testen varer i 3 minutter og kan minne om situasjoner som oppstår i dagliglivet. So we have these situations all the time where sounds are coming in simultaneously and you need to filter. Some of this happens or most of it happens subconsciously, but you can also actively select certain stimuli. Ja, jeg kan vise deg. Nå man skrur den på. Og så kommer det at man starter testen, trykker seg frem, og da står det en pil, og så står det venstre øre. Og da har jeg de troppene på, det er viktig å ha venstre i venstre. Og så hører jeg forskjellige lyder. Når det står venstre øre, så skal jeg bare høre med venstre øre, men de sier jo lyden samtidig. Og så trykker jeg, registrerer, kanskje de sier pa, liksom sånn. Og så snur jeg etter en stund, så skal jeg høre med høyre øre. Og da må jeg høre hvordan lyd høyre øre sier. Ta. Ba. Pa. Alltid når vi presenterer den her ideen om at faktisk lage noe som folk kan ha et treningsinstrument i lommen, for å uttrykke dem enkelt. Kunne gjøre og kunne trene når du sitter på bussen. Så blir alle som hører det blir veldig entusiastiske og synes at det var en glimrende idé. Så det skal all lære gå til Josef som faktisk kom opp med den ideen. De stemmene jeg hører, de er liksom ute i eteren. De er ute i lufta, sånn opp for meg og kanskje gjerne litt sånn bak. Opp på baksiden, sånn. Det har gått et halvt år siden vi snakket med Mona sist. Hvordan har hun det i dag? Ja, jeg må si at jeg har det jo ganske bra. Men jeg har hatt en hard periode, en tøff periode nå siste halvåret. Så nyttårsaften så la jeg meg inn på akutten på psykiatrisk, for da hørte jeg så mye ubehagelige ting, at jeg ble redd og følte meg utrygg, og jeg var alene. Så, og da ble jeg innlagt i 6 uker, men da fikk jeg høyere dose medisin. I sykdomsperioden syntes Mona det var vanskelig å finne en rutine for å bruke appen. Men Mona ser ikke helt bort fra at slik trening kan ha en virkning.
Så det jeg umiddelbart kan si nå var at det ble lavere volum. Men jeg synes ikke det har blitt mindre hallucinasjoner å høre på. Jeg synes det er likt. Og noen gang er det jo mer plagsomt enn andre. Jeg hadde liksom en periode hvor jeg fikk litt sånn type støtte. Ja. Støtte rundt min person da, liksom. Men nå siste måneden eller sånn, så har det kommet mye kritikk mot meg. Og det er sånn gjentagelse, hører det hele tiden og blir litt sånn der litt neffer og synes det er slitsomt og ja. Men selv om det er slitsomt med stemmehøring, er det også vanskelig å tenke seg et liv uten å høre de fiktive stemmene. Jeg har laget ting, tegnet og malt og skrevet ting på kommando. Så, og jeg har mange bilder og tekst som jeg hentet direkte fra hallucinasjonene mine. Så for meg gir det mening. Og jeg synes liksom det er et spennende språk blitt også på en måte å utforske, som jeg bruker aktivt. Jeg kan liksom, jeg husker ikke helt hvordan det skjedde, men jeg satt og skulle tegne og fikk liksom beskjed om hva jeg skulle gjøre da. Og da fikk jeg liksom laget not so steep hill, og så sa de liksom det skulle hete det. Og så skulle jeg lage den der brattere kurven og kalle det for steep hill. Bare tar du den tid du trenger, og jeg går spørsmål for spørsmål. Ok, vær så god. I dårlige perioder så vil jeg helst ikke ha dem, da vil jeg at de skal være borte. Men i gode perioder så vil jeg ha dem. Jeg tror hvis noen hadde sagt til meg, vi kan fjerne dem, så vet jeg ikke om jeg hadde ville det. Jeg tror det hadde blitt fryktelig, fryktelig tomt opp i hodet mitt. Det hadde vært veldig ensomt. Det er jo noen som synes at det er behagelig å stemme, men det er et mindretall. De opplever at de hører ting som de synes er til støtte for seg. For eksempel oppmuntringer eller positive kommentarer om eget utseende. Eller, ja. Men for de aller fleste vil dette være til det som skremmende opplevelse. Også i tillegg så kan man jo tenke seg hvordan det er når man sitter i et svært lokale og hører snakking fra alle bordene rundt en, hvor anstrengende det er å konsentrere seg. Så det er også en sånn stor utfordring for mange, at det er ganske slitsomt å ha et sånt surr hele tiden, som man må på en måte prøve å legge til side og konsentrere seg om den man har foran seg. Når jeg er dårlig, så får de meg til å gjøre ting som jeg egentlig ikke har så lyst til å gjøre. Skade meg og noen ganger så jeg foretrekker de selskap framfor vanlige mennesker, normale mennesker sitt selskap, sånn at det gjør jo at jeg er mye alene, fordi jeg trenger ikke så mange andre. Jeg har jo familien min og sånn, men jeg har så mye selskap i stemmen at jeg behøver ikke å gå rundt og ha venner om. Og det synes jeg egentlig er veldig greit. Jeg er ikke noen stor fan av folk. Ok, see you. Forskningsprosjektet går nå mot slutten, og mye ny viten er produsert. Smiler godt nå. Men det mest spektakulære ble oppdaget helt tilfeldig. Når jeg så det der først, så trodde jeg at, at jeg hadde gjort noe feil. For det skulle ikke være sånn. Så jeg så på det på nytt, jeg gikk igjennom det hele, men jeg kunne ikke finne at det var noe feil. Jeg snakket med noen kolleger om det jeg viste, og de kunne heller ikke se det. Og så slo det meg plutselig at det kanskje ikke var feil. Det kanskje var så at det er helt riktig alt ihop det her. Og det var litt på tvers av eksisterende teori og eksisterende modeller, som var på den tiden nærmest det motsatte. Det var under forberedelsene til en forelesning at Hugdahl så noe som ingen før hadde sett.
Jag tog fram gamla sån bilder, fMRI-bilder från 9 olika undersökelser som vi hade gjort här i Bergen upp genom åren. Bilderna visar hjärnaktivitet vid många olika kognitiva uppgifter. Teorin har så långt varit att olika mentala uppgifter har sin egen representation inne i hjärnan. Men plötsligt så Hugdahl något helt annat. Och det är då uppdaget när jag satt där och så på de alla de 9 forskjellige, det är något vi har här. Och det var att det är ett sorts fälles mönster som går igen i alla 9 här. Oavsett vilken typ av kognitiva stimuli som vi benyttat oss av för att driva neuronerna. Det var inte så att var mental process har sin egen representation inne i hjärnan. Det är något som är fälles. Hugdahl fant alltså att det finns ett generellt nätverk i hjärnan som blir aktiverat när hjärnan får utfordringar. Detta snur upp ner på tidigare teorier om hur hjärnan fungerar. Så plötsligt nu hade vi kanske 2 nätverk här i hjärnan. 2 generella nätverk. Ett när hjärnan går på lavgir, ett när hjärnan går på höggir. Det som är i blått här, det är det nätverket som Reichel uppdagat, the default mode network. Som man kallar för DMN, förkortas på. Och som har en utbredelse i hjärnan när hjärnan går på tomgång, när vi inte driver med något. Så har vi det nätverket vi uppdagar som är the extrinsic mode network, EMN. Så har vi EMN och DMN. Och det är det vi ser i rött här, som representerar. Om vi nu sätter de 2 samman. Så det som är i blått, det är någon, denna arkitekturen när hjärnan går på lavgir. Och det som är i rött när hjärnan går på höggir. Och det kanske är i samspel mellan de här 2 nätverken. För det, när bilen ska gå på höggir så kan den inte samtidigt gå på tomgång. Så det ena nätverket, det blå, må nedregleras när det röda ska gå upp. Och det röda må nedregleras när det blå ska gå upp. Så det är ett väldigt finstämt samspel mellan de här 2 nätverken. Och det kanske är slik hjärnan till enhver tid fungerar, men vid enkelte psykiska tillstånd, psykiska lidelser för exempel, så kan nettopp det samspelet vara satt utan spel, för att säga det sån. Så dynamiken är tapt av någon grund. Och det är nettopp det som troligen är grunden till att någon hörer stämmer. Mycket talar för att grunden är en felprogrammering av signalstoffer. I tillegg til glutamat har teamet også undersøkt om for liten mengde av signalstoffet GABA kan være grunnen til at pasientene ikke klarer å undertrykke de indre stemmene. Om ikke samspillet med en GABA-glutamat fungerer, så vil heller ikke samspillet mellom det her. Så, for at du skal få nedregulering av noe, så må GABA til. Og for at du skal få oppregulering av noe, så må glutamat til. Den kunskapen teamet har fått genom detta projektet kan föra till utveckling av nya medicament. Men det som också är viktigt för Hugdahl är att den nya kunskapen de har fått genom projektet förer till att det blir forskat vidare. Och här har vi några nya hypoteser nu som forskningen går vidare med, och det är slik forskningen går till. Den stoppar aldrig upp. Var ny uppdagelse så leder alltid till nya spörsmål, till nya projekter, till nya undersökelser. Så vi står nu med en tänkning idag av att hörselshallucinationerna är möjligen inte bara ett avvik i någon enkelt område i hjärnan. Det är stora nätverk, så det är involverat av stora delar av hjärnan, men det är samspel och dynamiken här som mycket fungerar, och det är det som skapar det här väldigt komplexa, lite märkliga upplevelsen av att man hör en stämma som mycket existerar.